Ahora, can I show you where to please? Can I show you where to please? Can I show you where to please? Can I show you where... Miau. A ver. Miau. Es como Kit. Kit es un brawler, pero es un gato como ese, pero está de color blancos y sus ojos son negros. Y ahí como esta del ladrón son de blanco, ¿ya? Adiós, seguir, o sea, no adiós. Esto es la última parte, no, mejor no. Es que está lindo ese gato, ya. Adiós para el gato. Díganle chao a ese bonito y precioso gato. Chao, gatito.